Tes. Horas Samanginang, selamat hari Minggu. Bagi Amang dan Inang yang akan menerima ulos, telah kami persiapkan untuk tempatnya di depan sini, Amang Inang. Sekali lagi bagi Amang dan Inang yang akan menerima ulos, untuk yang sudah berumur di atas 70 tahun yang sudah masuk di dalam warta, kami telah siapkan tempat di depan sini. Mulai ya, Teh.
Horas madihita saluhutna ruas ni huriat tah KBP Pasar Minggu. Mulai ate madi Tuhan, di bagasan sadarion, ala takasdo parminggota, di uluhon, amatta padita Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Koinonia HKBP. Jalalau sadarion aronggo patu paun ni huriata di napasaton ulos, tu nama rumur 70 tahun. Naing mulat tama parminggota, naing masuk ma prosesi, masuk ma hamuna saluhutna amanami padita dohot dongan parhalado. Jongjong Mahita. Hudul Mahita dengan atabi. Huria nahinokot ni Tuhan Yesus Kristus. Satu kinari nang bongot mahita patu papar sebatu debata alani perjulus sahali tapatau maderita lau marsobatu ibana na subbadiai di bagasan tangyang nahohom martangyang mahita satokin di bagasan rohat tabi. Tasoba tapuji madebata marhite edde nomor 565 ayat sada sahatro di ayat tulu. Ina
marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tod di purbadia, na tumapalangit dohot tanoon. Amen. Marsoara olopolo mahamu pabuahon, patubigihok katay, pasar hamu mai rodi ujung ni tanoon, dok kamu ma, nunga di palua Jehovah na poso na si Jacob, marulopolo tude batama ho alisa dok tanoon, edehok kamu mahamu liaon ni goarna, marmulia mabain hamu puji-pujianna. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita. Ale Tuhan debata pargugo naso hatulusan. Holan ala ni asin ni roham sabindo uban na terbaik kami marpungu di julum. Marsa dani roha martangi yang tuho. Di parbaga-baga hodo di baga sakatam. Moluadong dua manang tulu halak marpungu marhite-hite goarmu. Lehonom mudo na pinangidu nasida. Ale Tuhan pasau ma baga-bagami. Tangihom ma pangiduan nami. Lehom mana tahu hanguluan nami. Lehom ma dihami sa liling dihasia nganon parbinotoat dihasito ngami. Dohot dihanguluat sa liling ililing na. Marhite-hite anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihok kamu ma patik ni debata natar surat di buku Evangelium Matius biddu 21 ayat 22. Ai jalom muna do saluhut nasa na pinangido muna di tangyang muna anggo na porsea hamu. Atong ra mangido gugo mahita tu debata laho mangulahon pati nai. Ale Tuhan debata, sai pergugui mahami, mangulahon na hobar tu pati mi. Amin. Tunggu
patopote madosata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohan na sumurung. Na pungudo hami di julum martangian Tuho. Dada mga sahon hati goran nami. Na mga sahon asini roham na gudangido. Saya si maroham mida sadok bangso nami. Se sama dosa nami saluhuna. Saya sungguli maroha nami. Asamuba roha doho pangalaho nami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si pangulu hami. Amin. Tabigima hata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Roma hamu tuau asa mangulu tordimuna ninna Tuhan Jehovah. Tuk surararado samuna songon abi bunga dadap botardo bahinoku songonita. Nak perara songon abi hasubba gebe songo kapas dumuse. Hasangapom ma di debata na digijang. Tabigima hatang debata turpuk niari mingguon na dienet sian buku ulaun ni apostel biddu saplonom mamuka siane sapulusia sahat rodi ayat 34 tajahama marsika sorin alai dung diida iduk somang nai nasoadong be pangomuan si Hirimon siap parupuani ditakup nasida masih Paulus doho si Silas disarak matuonan tujulu niak kapangarajai. Jadi ditogyon manasida tujulo ni akapanguhumi ni nama nguturi hutata Yahudi donasida. Diberitahu do adat nasujadi jaloon manang ihut tonon nami ay halak rom do hami. Jadi mana toropi dopak nasida dungi di dokon akapanguhumi masita tahun ulus nasida asa dilicini. Jadi dung liling dilicingi didabu manasida tu hurungan. Didokom masih jaga hurungani mangaramuti nasida situtu. Mahuton pareta najenalonai. Hurungan parbagasan mamomos panasida di bengyo. Alai Maria tongabor ngini martangi yang masih Paulus do si Silas mamuji debata. Dipatangi-tangi akan natarhurungi. Alai topu mama salau bulu pola lolalo jahani hurungi. Pitor mukab dosa luhut pitu tanggal nama sila saluhutna. Gebeta sunggul masih jaga hurungani. Jaladung diida talak do HP akapitu ni hurungani. Disita mapodangna naing manikot. Ay diripu nang maporus akan natarhurungi. Alai di pagogo Paulus maswarana ni nama unang bahen jayatwau. Ay di sondo hami saluhutna. Jadi dipangido mapalito, dungi marlojong maibana tu bagasan, manukap tujolo ni si Paulus doho si Silas, huhut akadudut. Di togyon manasida haruar ni nama
Amu akatuan angama bahenoku asama lualu. Jadi didok nasi dama haporseai ma Tuhan Yesus asama dua ho doho isini bagasmi. Laos di paboa nasida mahatani Tuhani tujibana doho tu saluhu dongana di bagas. Jadi manigor dialak manasida borngini diburi ma bogas ni licing-licingi dungi pitor tardidi ma ibana rodi sudena sida nasaripe. Ditogihon manasida tu bagasan ihobas ma si panganan. Dungi las marohana doho sude isi di bagasna. Ala nong porsia ibana di debata. Ima sahakna martua do akan atu mangihon hatani di batang jala nau peopsa. Amin. Taha tidak koma hata haporsiau tai songon na hina tidak kondi dong hata saha porsiau di sadok portibion rak mahita medok au porsia di debata Jehovah ido ama pergugu naso hatudusan nato mapalangi do tanaon au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasa sadai imana tinubuhon di si Maria nagabi-gabian siato di porbadia adorang suhabubuhan ido tuhata natumaun na bernit di panguhuman di selatus nama tetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubo nuatoru dung di tanom na mula mangulu di hari patuluhon nama nai tu surgo lau hudu tu syamu dia bata Jehovah amanai pergun guna suatu dusani di sime ibana pai mamula sogo tu tanoon manguhum yarak na manguldo namate au porsia dito di perbadia jala doksa da huria na badia huria hatopane halak Kristen akan na badia doho di hasisani dusa doho di hatai na madok mula manguludo sugu daini halak nong mate doho di anguluan na sora suda amin. Halo kami mah partikian tupungan ina parari Kamis lahu pasaton di puji-pujian.
Tihut mah upasatami partikian tupunguan lansia lau patu begihon di puji-pujian. Tapi gema titing di minggu ta sedarion. Tikting HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Horas madita salutna amanginang, tatangihon ma tikting ni minggutta sadarion Minggu Rogate 25 Mei 2025. Guar ni minggutta sadarion ima Minggu Rogate lapatanna martangiang. Topi ni minggutta ima nama nang yakon hasonangan nitu huta. Pasahat ulos turuas nama rumur 70 tahun tugijang. Di hari Minggu sadarion 25 Mei 2025 di permingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriat tado ima napasahaton ulos tu akka ruas naung marumur 70 tahun tugijang. Jala namang nguluhon permingguan ima pendeta Dr. Deonal Sinaga, Kepala Departemen Koinonia HKBP. Tolu, pesta perningotan Hari Hananae ni Tuhan Yesus. Di hari Kamis 20 Mei 2025, Huria patupahon pesta perningotan Hari Hananae ni Tuhan Yesus songon jadwal ima ibadah sekolah minggu pukul 7 WIB bahasa Indonesia, ibadah remaja pukul 10 WIB bahasa Indonesia, ibadah pukul 7 WIB bahasa Indonesia, ibadah pukul 10 WIB bahasa Batak, ibadah pukul 10 WIB 10 WIB bahasa Indonesia. Napa opaton Pascaraya Onom Distrik HKBP tahun 2025. Perayaan Pascaraya Onom Distrik HKBP tahun 2025 Hima AKBP Distrik Walu DKI Jakarta, Distrik 10 Sia Bekasi, Distrik 20 Walu Deboskap, Distrik 20 Sada Banten, Distrik 10 Walu Jabar Teng DIY, dohot Distrik 10 Pitu IBT. Nama ngusung tema Kristus telah bangkit, kita diperbaharui. Naing di Patupa di hari Senin 26 Mei 2025 pukul siawib sampai selesai maringanan di Jakarta Internasional Velodrome Jalan Balap Sepeda nomor 35 Pulau Gadung. 05 Pertanyaan punguan Parhalado dohot keluarga Manang PPDK. Pertanyaan punguan Parhalado dohot keluarga naing di Patupa di hari Rabu 26 Mei 2025 waktu 10 Walu 30 WIB sampai selesai. Tempat RSG. Keluarga Nagabe tuan rumah Manang Namat Jabui Ima. Keluarga Parjolo, keluarga Ulman Situmorang Situa Betty Flora Boru Sidabutar. Paduahon, keluarga Haga MH Matupang Agustina Boru Simajuta. Tolu, keluarga Situa Marihot Tambunan Pinta Romauli Boru Gultom. Napopaton, keluarga CST Ginda Sitompul Mary Boru Ambarita. Pinangido Tusude Parhalado dohot keluarga Asaro Mandohoti Partangyangan. Onom, Partangyangan wilayah. Partangyangan wilayah di Huriatta di Bagasan Mingguon Ima Parjolo hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025 wilayah 10 opat. Nama Jabui keluarga
Farel Panjaitan Situa Risma Boru Pardede. Keluarga Andri Maruhum Panjaitan Erna Ade Surya Boru Pardede. Keluarga Tiurma Boru Panjaitan. Waktu jam 10 sada. Alamat Jalan Jawa Blok H5 Megapolitan Cinere Estate. Pandidion Nabadia. Di hari Minggu nanaeng ro tanggal 1 Juni 2025 di parmingguan pukul 10 WIB Huria Patupahon Pakobasion Pandidion Nabadia domutusi pendaftaran tu kantor sekretariat gereja saat tu hari Kamis tanggal 20 Mei 2025 pukul 10.05 WIB jala asa diboan ma surat pengantar sian situa wilayah fotokopi akte nikah dohot fotokopi akte lahir. B. Konseling orang tua dohot Paddita di Patupa di hari Jumat 30 Mei 2025 pukul 10.07. 08. Panitia Tahun Transformasi 2025 HKBP Pasar Minggu. Naparjolo. Kegiatan seminar. Panitia Transformasi HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu naeng Patupahon kegiatan seminar Spirit Transformasi dalam Pelayanan HKBP dohot tema konsistensi pemenuhan janji iman jemaat dalam perkembangan kultur budaya Batak berbasis Spirit Transformasi. Nah di Patupa di hari Sabtu 31 Mei 2025 pukul 8 saat 10.06 WIB maringanan di ruang ibadah Gereja HKBP Pasar Minggu. Panitia mengundang ruas ni Huria asa ro madohoti kegiatan ni. 2. Lao mendukung kegiatan tahun transformasi di Patupa panitia tahun transformasi ni Huria tado ima na menjual pin tahun transformasi dohot kartu etol tahun transformasi ima di jolo pintu gereja. Dung sirung tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia. Pasiahon. Pembekalan parhalado HKBP Pasar Minggu. Di hari Jumat dohot di hari Sabtu tanggal 6 dohot tanggal 7 Juni 2025 di Patupa do ima pembekalan parhalado HKBP Pasar Minggu nama ringanan di Jambulu Resort Puncak. Tatangyakon ma asa denggan mardalan pembekalani. 10. Dewan Diakonia Seksi Perempuan. PHD Gabungan Seksi Perempuan. PHD Gabungan Seksi Perempuan naeng di Patupa di hari Jumat 30 Mei 2025 pukul 10.06 WIB sidung maringanan di ruang serbaguna nagabe tuan rumah manang na majabui ima punguan kor ina gloria pinangido tusude ruas perempuan asaro madohoti PHD gabungani. Dewan Marhuria Seksi Sending. Parjolo. Seminar pembinaan dengan tema pelayanan secara holistik dan transformatif. Tu aka pelayan sending Dewan Marhuria dohot ruas jala Tusude Parhalado HKBP Pasar Minggu dengan pembicara Pendeta Dr. Sukanto Limbong, Ketua STT HKBP Pematang Siantar, naung direncanahon sadarion Minggu 25 Mei 2025 gabe dijadwal ulang jala diinformasihon ma muse tutiki nanaeng roh. 2. Pelayanan ibadah turutan perempuan Pondok Bambu. Seksi Sending naeng Patupahon kunjungan pelayanan ibadah turutan perempuan Pondok Bambu ima di hari Rabu 20 Mei 2025 mulai pukul 10.30 saat tu 10.06 WIB tatangnya koma asa denggan mardalan kunjungani. Dewan Diakonia Seksi Pendidikan nunga dibuka Yayasan TK Terangkasi ima pendaftaran murid baru tingkat TK dohot playgroup pinangido
Matuhita Marianakon, usia 31 tahun, mendaftar playgroup, usia 4-5 tahun TKA, usia 5-6 tahun TKB. 10 sada, dak dana nasorang. Parjolo, di bahasa tuatta do, sada dak dana boru, na di hari Minggu, 10 April 2025 di keluarga Johannes E. Aritonang SHMH, Krisma S. Borusiaan SE, alamat Jalan Primer Estate Bambu Apus Cipayung, wilayah 14. Hipasdo dak danaki songoni nang natorasna. 2. Di bahasa hot tuhatta do sada dak dana boru na di hari Jumat sia Mei 2025 di keluarga Denny Andreas Silalahi, Elizabeth Boru Lumban Batu, alamat di Jalan Anyar nomor 22 Lenteng Agung, wilayah 10 Onom. Hipasdo dak danaki songoni nang natorasna. 12. Ruas ni Huriatta nama ulang tahun. Saluhut ruas nang parhalado HKBP Pasar Minggu Pasaton. Selamat ulang tahun ma Tuhamuna saluhut ruas nama ulang tahun. Hatu tubuh dohot nama ulang tahun Parsari Peon. Mamuka sian tanggal 25 sahat tu tanggal 31 Mei 2025. Goar-goar nama ulang tahun boima di ida di buku warta jemaat hatani debata nagabe ojahan ni lasni rohata ima dienet di sian Rom 15 ayat 10 tolu. Alai gokma di basa-basahon debata napuna pakirimoni tuhamu ragam ni hahalas ni roha dohod dame di bagasan haporsiaon. Asalam sumurung hamu marpakirimon pin nargogoon ni todi perbadia. 10 tolu. Ruas namar sahid. Tu akka ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di Jabu, dirawat jalan dohot akka namar sahid manahun dohonon ma said di pasu-pasu tuatta ima sude pangubation na di bayan tuatta asagabe tibu malum parsahitoni tatanyak koma nasida asa tibu malum sian parsahiton daftar goar-goar na di bagasan parsahitoni buima taida di buku warta jemaat titing naso jinahon dohot parhepengon ni huriatta buima tajaha di titing na naung di parade huriatta songonima titing di hita di bagasan mingguon tapi gema sosialisasi panitia transformasi. Shalom, Shalom. damai sejahtera menyertai kita semua. Yang kami hormati Kepala Departemen Koinonia HKBP, Pendeta Dr. Deonal Sinaga beserta Inang. Yang kami hormati Pendeta Resort HKBP Pasar Minggu, Rijon Siahan beserta dengan Inang. Yang kami hormati Pendeta Saur Sirait STA beserta dengan Inang. Yang kami hormati Inang Pendeta Herlina Boru Siregar beserta dengan Amang. Yang kami hormati Amang Inang Parhalado. Yang kami hormati Amang Inang Jemaat HKBP Pasar Minggu. Yang kami kasihi anak-anak kami Naposo Bulung dan remaja. Puji dan syukur kita panjatkan kepada Bapa yang di surga, di mana saat ini kita berkumpul untuk bersatu hati, memuji dan memuliakan nama Tuhan di tempat ini. Mewakili panitia transformasi
2025 HKBP Pasar Minggu ingin menyampaikan beberapa hal sebagai berikut. Yang pertama, Panitia Transformasi HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu akan mengadakan seminar dengan tema konsistensi pemenuhan janji iman jemaat dalam perkembangan kultur budaya Batak berbasis spirit transformasi. Seminar ini membahas terkait janji iman jemaat kepada Allah dan bagaimana kita memenuhinya secara benar dan konsisten. Janji iman yang dimaksud adalah janji iman yang kita janjikan pada saat pernikahan. Janji iman pada saat kita membawa anak baptis. Janji iman saat membawa anak sidi. Janji iman pada saat anak menikah. Janji iman pada jemaat yang dikenakan RPP. Maupun janji iman yang kita janjikan untuk memperoleh berkat yang lebih besar. Dalam seminar ini juga panitia menyampaikan pembicara yang berkompeten dan yang bisa memberikan pemahaman yang lebih luas bagaimana kita dapat lagi mengenal secara lebih luas kultur Batak, yaitu Profesor Binsar J. Pakpahan, PhD sebagai guru besar Sekolah Tinggi Filsafat Teologi Jakarta. Juga pernah menjabat sebagai Ketua Komite Gereja dan Masyarakat HKBP di tahun 2020 sampai dengan 2024. Serta juga menjadi Ketua Komisi Teologi PGI di tahun 2020 sampai dengan 2024. Pembicara kedua adalah Saud Sitompul, dikenal dengan etos master, motivator nasional atau lebih kenal dengan Mr. Spirit, yang akan memberikan materi atas spirit transformasi pada jemaat dalam kultur budaya Batak. Pelaksanaan dari seminar ini akan direncanakan pada hari Sabtu tanggal 31 Mei 2025 yang berlokasi di ruang ibadah gereja HKBP Pasar Minggu, mulai registrasi pukul 8 pagi WIB, diawali dengan ibadah. Yang kedua, dalam rangka mendukung kegiatan-kegiatan transformasi HKBP Pasar Minggu di tahun 2025, panitia melakukan penggalangan dana, di mana salah satu kegiatan adalah dengan menjual PIN transformasi HKBP 2024-2028 serta emani HKBP Pasar Minggu. Kami memohon Amang Inang untuk dapat memperoleh serta memiliki PIN transformasi dan emani HKBP tersebut. Akhir kata, atas nama panitia, kami memohon restu dan dukungan serta transformasi dari Amang dan Inang untuk dapat hadir pada seminar yang akan dilaksanakan demi kemuliaan nama Tuhan. Terima kasih Amang dan Inang, salam transformasi, Tuhan Yesus memberkati. Upasatanya partikian tu pungakor wilayah Saplonom, laho patu begi hono di puji-pujian.
pilihan sadaan dot pilihan sadabi KPD Humai di Bagasa Pasmiroha Duduk Maritis yang bukti nomor 214. Oh
nasumurung siang saruk naroha ima mangaramoti hati-hati dohot pikiranmu di bagasan Kristus Yesus Tuhan kami. Amin. Oras marita saluna. Shalom. Baru kabar muna kamang bertinang. Las dorong main. Marulupuluk. Awena masilas rohaku jala marulupuluk. Boy pajupang roh hamuna saluna. Akamanami roh tinanami. Ruas nihuria. Parhalado doh naboson itu hatta na adong di HKBP Pasar Mingguan. Kami Pandita Dional Sinaga inang Bursitorus soalnya kalau anak kami siapkan 9 rakyat kita di Bagasan Ikion, anak kami dapat 2 petubuhan di Darujung Muay. Somon rangkaian ini Pakubasio kunjungan pastoral di Pulau Jawaon. Natuhari rap kita di son di basian akamanami lo kinanami di na Tapatupa perayaan Paskah marhide seksi sending Dewan Marturia rap dohot aga donganta na mangula di terminal supir bus ojol Soniro dohot akka ragam ni dongata na dia kapartikian na parpurion buelas rohana sida marhite pakkubasion sian HKBP Pasar Mingguan jalamar sugut ima paskaraya HKBP na dipusatkan di Pulau Jawaon songon tikting naung tabigina kaningan ni ketuaan ni inang ketua forum konferensi parupuan na siya tonga-tonga ni huriat taon inang doktoranda Sandra Sidabutar. Songonido dohot akka parapoton ni pimpinan HKBP dohot pengurus yayasan STT HKBP patupon nami piga-piga arion di Jakarta. Alay di baga sa tikyon, odo pedi do roha hami songon sada siap pimpinan ni huriat HKBP patupa kunjungan pastoral. Laos marsaur hita di perminggota apala di minggu rogate di bagasan sadarion. Lasi tuturo haku mamereng hamuna pajupang do tamuna akamang do tinang salu na ruas ni huria mulai sa sikola minggu remaja na posobulung ama ina satu lansia songonido dohot sudi akka amanami inanami parhalado tarlumubi ma diaka dongaku naposo ni tuhata na marhobas di huriat taon inang padita rapina buru habiahan inang padita herlina buru siregar amang padita saur pangihutan sirait dohot amanami padita resort among padita region siahan rap dohot keluarga las roha jala sahak matabi sia sudi pimpinan ni huriat HKBP upe porus amang kadep marturia amang kadep diakonia amang sekjen dohot hami kepala departemen koinonia HKBP horas marita saluna hujaha mahatani debata dihita di minggutta sadarion imana tersurat di buku panurirang Jeremia bidu 20 sia ayat pitu sahat rodi ayat 4 rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna nahubaini jala tangyakon hamuna sida tu Jehovah ai molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu
songonot dohata ni Jehovah Sebot, debatani Israel. Unang olo hamu pautotoon ni panurirang muna, manang pangaruding, akka na dito nga muna. Jala unang patangi-tangi hamu nipi, akka na niipi muna. Ay si pauto-oto do, na sinurirakon na sida tuhamu, marhiti-hiti guarhu. Dang au marsuru na sida, nina Jehovah. Ay songonod dohata ni Jehovah, molodunggok na 70 tahun ni di Babel, ibatah kumahamu, dohot pasitokon tuhamu, bagabagakku nadinggani, asa mabuan hamu, mulak tuingananon. Ainung nga takas suboto sakap akan husakapi taringot tuhamu, ninna Jehovah. Sakap hasonangat dotahe, dada tuhamagoan. Asa au mangalehot tuhamu ujung na hinalunguton muna. Jadi pajauh-jauhon muna maau, huhut lau hamu martangiang tuau, gabe tangihonok kumahamu. Jala luluan muna au, laos jupang hamu, molotung dilului hamu au, sian nasa rohamuna. Jadi jupang hamu maau, ninna Jehovah. Jala mulak bahenokku, akan natarbuang sian hamu. Jala papungoku hamu, sian saluhut bangso parbegu. Dohot sian saluhut inganan, ha abbolongan muna, nasay laon nahubay ini. Ninna Jehovah. Jala mulak hamu buanokku, tuinganan habor haton muna hian, laho terbuang. Ido sahatna. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. Hari ini adalah hari yang dijadikan oleh Tuhan. Marilah kita bersukacita di dalamnya. Ariodo na jinadihon ni Jehovah, marulupulup jala marlas ni roha mahita risi. Sada arinauli parmingguota di minggu rogate sadarion pajupang hita. Las roha pajupang dohot aka anak dohot boru ni Tuhani. Anak-anak Tuhan yang dikasihinya, yang dipilihnya, dan yang ditetapkannya untuk beroleh anugerah keselamatan. Lau madapot hatuaun dohot haluaun nasian Tuhani, na nilehon na tuaka na pinilitna, na hinaholongan ni rohana. Adong do sada istilah na masay tarbarita, masay bagas di teologia, na ginuaran Providensia Dei. Providensia Dei na marlapatan, ada ketentuan, ada pemeliharaan, ada ketetapan dari Tuhan Allah. Sada sian tokoh di tonga-tonga di bangsa tahun na tarbarita, mangajarhon, makanguluhon, padohan Providensia Deion ima si Jacob Utama. Salah Kristen, nyan dang Protestan, boladak salah Katolik donasida. Jacob Utama ima pendiri, jala pemimpin PT Kompas. Na berperan penting dalam proses transformasi di tonga-tonga ni bangsota.
mulai sian masa Orde Baru, sahat tu akatiki na parpurion, manang na 3 tahun nasal puro pena ibana marjungulu. Didok ibana, Providensia Dei, penyelenggaraan Allah, ketetapan dari Allah yang tidak bisa diubah oleh siapapun. Dan dia percaya dengan itu. Dia berjuang, dia bekerja keras, dia pantang menyerah. Bahkan ketika media Kompas dibredel pada masa Orde Baru, dia tetap yakin dan percaya bahwa suatu hari, suatu saat, Providensia Dei itu akan menjadi kenyataan. Tidak ada yang bisa melawan itu. Tidak ada yang bisa melawan itu. Sekalipun kuasa dan kekuatan yang di dunia ini demikian masif. Tetapi Allah berdaulat atas sejarah. Tengok meyak kamang do tinang. Allah berdaulat atas sejarah. Sejarah dunia ini. Sejarah bangsa-bangsa. Sejarah suku-suku bangsa. Dan sejarah hidup kita. Perdalanan ni ngolum. Perdalanan ni keluargam. Perdalanan ni huriaon. Di totuhon debatado. Jalanunga di totuhon debata nauli nadenggan. Songon hatana. Namadok. Ainunga takas suboto. Sakap akan husakapi. Taringot Tuhamu ninna Jehovah. Sakap hasonanga do dada hamagoan. Asa au mangalehon Tuhamu. Ujung ni na hinalungton muna. Aku memiliki rencana. Dan rencana itu adalah rencana damai sejahtera. Porsiero amo di siya kamang do tinang? Porsiero? Yakin? Mula sungani salamat ma. Kalau kita yakin bahwa Tuhan memiliki rencana dan penyelenggaraan yang terbaik dalam hidup kita, maka dalam perjalanan hidup ini kita tidak perlu terlalu takut dan khawatir. Kita tidak perlu terlalu takut dan khawatir. Karena bagaimanapun kita akan dalam Providensia Dei, dalam penyelenggaraan Tuhan Allah. Odo persoalan di tengah-tengah ni perdalanan ni bangsa ni debata, ima bangsa Israel. Dina terbuang nasida tu Babel, lelengna 3 tahun tahe. 3 tahun na kamang do tinang? 70 tahun. Lilinggoy? Nakpola niyan. Hola 70 tahun do. Paling seri 2 generasi. Nakpola na liling 70 tahun. Indonesia terjajah 3 tahun. 250 tahun. Dijajah Belanda kita 250 tahun. Itu lebih lama. 70 tahun memang. Jadi terbuang bangsa Israel jalanunga di suri rakokiani alaniaha. Alani dosa nasida. Alani hasalan nasida. Alani pangalausion nasida di patik ni debata. Marsoba nasida tu akka debata gana-ganaan. Ditudalon nasida Jehovah. Jala ditudalon nasida patik ni Jehovah. Gabe termuruk. Tarimas Jehovah tu nasida alani ing di surirakom ma naikon terbuang manasida naikon Roma halak Babel mangarupakon tembok-tembok Jerusalem meluluh lantakan bangunan-bangunan di Juda dan mengangkut orang Yehuda Israel Selatan ke Babel. Ditiki masa panurirangon nasoni
pitorodo muse aka panurirang na asing. Panurirang pergap-gap. Aka namadok songonon. Dame madi hamu. Dame madi Jerusalem. Naso tutui. Naso masay habuangan na tubabeli. Dang tohonongi. Nasinurirakon niya kapanurirangi. Alay bigi hamuma. Dame do di Jerusalem. Marsonak-sonang mahamu, mangula mahamu, mangam mahamu, minum mahamu, sonang mahamu, ay dangarong habuangani. Hape, namasa, terbuang nasida. Jalanung terbuang nasida, adong domuse aka panurirang, aka guru, na basonak-sonak roha, na pagiyok-yok pinggol, na papudok-pudok pejolma meni na bubukan orang Israel yang mengatakan bahwa pembuangan Israel di Babel itu hanya 2 tahun. Hola 2 tahun do, dungi mulat na mamu Musa itu tu Jerusalem. Arong manang napiga aka panurirang natarbarita, adong mon namarguar si Hanaya, adong namarguar si Senaya, dala adong namarguar si Pasyur, namadok dame do di hamu, dang tohoy habuangani. Alhay yanggo panurirang nasitong makatahon hasitongan do. Adong do sakka ni debata. Providensia di. Jala sakap nauli, sakap nadinggad do sakap ni debata. Alay yang go si tahun nonon, si 70 tahun nonon, ikon ayom muna do. Ikon tahun muna do. Dakkolan sekedar pasonak-sonakon rohani halak Israel. Alani unang marmemea pamuna. Salileng di habuangani, unang marmeam-meam hamuna, jala didok panurirang Jeremia ma tunasida. Pesan nama saya regas itu tu. Tangya ko kamu ma, jala usaha kamu ma, kesejahteraan kota di mana kamu aku buang. Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangan muna nahubaini. Jalatangnya kok kamu nasida tu Jehovah ai molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu. Artinya itu apa? Waktu yang 70 tahun itu kamu harus nikmati. Unang say pitor mulak tu Jerusalem pikiran muna. Hobbar tu hatani panurirang pargagapi. Akka panegay doi. Akka sibuan haliluod doi. Ana yang hatani debatama dok. Mian mahamu di Babel. Hobbar tu tiki na binuhul ni debata. Mangula mahamu, pangulihok kamuna anak muna desi, pamulihamu boru muna, asamar pinopari, asalam torop hamuna, ulahamu tano desi, pajongjok kamu bagas, inganan muna sonang, sahat tuna hujau hamu muse, mulak tu Jerusalem. Jadi pikiran na positif. Nakpe di tonga-tonga ni habuanga kape ikon baheno doak kana dinggan. Ikon martangyang. Tangyako pamaretta. Tangyakon hutai asa gabi inganan na sonang, inganan na dame, unang marbadai, unang marporangi nasida. Tangyakon jala usahahon harameon di tonga-tonga ni bangsoy.
Kadongan sa porsiyaw di bagasan Jesus Kristus. Di hira-hira 50 tahun nasalpo. Di tahun 70-an. O mamasa-masa kelahiran nami. Akay siya nalahir di 70-an di sonak kamang do tinang. Tunjuk tangan jo. Lahir 70-an. Berarti ka sa torbang kita. Iya. Jadi di tahun 70-an marpungu do akka teolog sian bangso gereja-gereja na arong di Indonesia on di pematang siantar. Laho patupa konsultasi teologia. Jal arong masada istilah na disepakati hati-hai na ginoaran double wrestling, yaitu pergumulan ganda. Pergumulan ganda. Gereja-gereja yang ada di Indonesia menuntut yang pertama, pergumulan yang pertama, yaitu pergumulan sebagai gereja. Gereja Kristus di dunia ini terpanggil untuk tetap membangun gereja, bersaksi akan Injil, memberitakan anugerah Allah, anugerah keselamatan kepada setiap orang, penginjilan ke seluruh dunia sesuai dengan amanat agung Tuhan Yesus Kristus. Itu harus tetap dilaksanakan. Eksistensi gereja ada jika dia setia melakukan pemberitaan Injil. Songon na pinatupani seksi sending. Dewan marturia siat tonga-tonga ni huriat daun. Tetapi itu tidak cukup. Dalam pergumulan ganda ada pergumulan yang kedua, yaitu kewajiban gereja untuk turut di dalam pembangunan bangsa. Ikodoho-dohala Kristen memperjuangkan kemakmuran rakyat. Asamaduma bangsot tahun. Dan boy halak Kristen holanda martangiang, holanda beribadah. Itu tidak cukup. Harus juga turut untuk membangun bangsa ini. Melalui pendidikan, melalui pelayanan kesehatan, dan melalui pengembangan keterampilan masyarakat untuk turut membangun jalan-jalan, membangun jembatan-jembatan, membangun sawah-sawah, pengairan untuk mensejahterakan hidup rakyat. Jalai kotang ya konot tarui. Jadi memang siang tahun 70-an ini orang Kristen di Indonesia, termasuk di situ HKBP. Dan banyak di situ tokoh-tokohnya adalah tokoh-tokoh HKBP. Teolog-teolog HKBP. Kepada kita sudah disuarakan supaya kita turut dalam pembangunan bangsa. Sekarang 50 tahun setelah itu, double wrestling atau pergumulan rangkap itu terus dituntut dari kita. Kita bersyukur bahwa ibadah kita berjalan kita upayakan semaksimal mungkin. Kita syukuri ya Manginang, seperti hari ini kita bisa memenuhi gereja ini. Rohamuna sian bagasmuna. Budang gua kasih ulaun. Alai di sangahok kamuda. Lahu marsoba tu Tuhani, martangiang tu Tuhani. Memuji-muji pasangapon Tuhani. Ubigin kaningan tabu-tabu do suara muna. Tiki marede. Ya. Suara-suara emas. Malo-malo marede di pasar minggu nanti. Jago-jago deh. Suara-suara top ya. Suara-suara sumbang piano. Alai pada umumnya suara-suara emas. Mas Sayuli Lasroha. Torop pamuna rotu par minggota di bagasa tikyon. Don't take it for granted. Godang do nanida gereja di Eropa. Songno belgana. Olu belgesianon. Holan 50 halak do. Naromar minggu. Belum tentu adong 50 halak. Apalagi akasuduk na poso. Sangat jarang. Mulo tapering do, mulo dibereng nasida do. Sampai ratusan bahkan kadang-kadang ribuan orang pemuda berkumpul di satu gereja. Ini sesuatu yang amazing.
yang patut kita syukuri. Tahamulai tehom maya kamang dot inang. Masa itu rob do pena karuas ni HKBP nama karikoton permingguan aka pertanggiangan ibadah-ibadah perayaan-perayaan itu adalah kekuatan kita yang luar biasa. Ikut tarokodo. Puji Tuhan. Praise the Lord. Haleluya. Ikut tahamulai tehon kenyataan itu. Karena itu adalah satu kekuatan kita. Namun sebagaimana double wrestling, pergumulan rangkap yang saya sampaikan tadi, itu tidak cukup. Kita juga harus berperan di dalam pembangunan bangsa. Harus kritis di dalam kehidupan berbangsa dan bernegara, memberikan kontribusi yang terbaik. Sekarang gereja kita HKBP sedang berjuang untuk mewujudkan ini. Double wrestling yang kedua ini karena kita peduli. Kita peduli akan kehidupan masyarakat banyak. Kita tahu bagaimana arahan dari Opwe Porus, apa yang disuarakan. Dan secara khusus pada tanggal 16 April yang lalu, kita mengadakan semacam launching perkumpulan besar, perkumpulan raya yang dihadiri lebih dari 5.000 orang di lapangan sepak bola di kota Tarutung. Waktu itu ketuanya juga Inang Dr. Anda Sandra Bursida Putar. Di mana HKBP menunjukkan kepeduliannya akan realitas kehidupan masyarakat, di mana sejak beberapa tahun ini dan beberapa puluh tahun yang terakhir ini banyak warga masyarakat kita yang ditindas oleh narkoba, penyakit narkoba. Kita sering diamkan atau mungkin pura-pura tidak tahu. Tetapi sekarang kita tidak bisa menutup mata terhadap realitas itu. Karena sekali narkoba menyentuh anak-anak, menyentuh generasi muda, masa depan mereka dihancurkan. Kita peduli. Itu adalah bagian dari pergumulan kita. Kita peduli akan human trafficking. Kekerasan terhadap perempuan dan anak-anak. Jual beli manusia yang sudah menjadi rahasia umum, praktek-praktek yang memang sangat sadis, human trafficking, judi konvensional, dan judi modern, judi online, yang merusak kehidupan banyak orang, membawa orang hidup di dalam mimpi mudah-mudahan besok tiba-tiba kaya. Isin na lomoro na marsugot tiba-tiba kaya. Dangarong kan, aw pedang lomoro ako. Molo tiba-tiba kaya marsugot. Ayo sutong disiksa hamuraw ni ba kan? Dang binoto tu dia benok kan? Lau manipap bebe melbir itu dia dong suitak ko jolma naruh kan? Ayo dos persoalan ni hamuraw si pata, sutong itak ko jolma. Ni ba di jawon non sutong ropan ako. Macam makan? Molo tiba-tiba dah. Bukan karena dibangun secara bertahap seperti itu. Ternyata hamuna PHP dang lomor hamuna monang juji ate. Dang lomor monang juji kan. Memang na dioto-oto ido hitaon. Na dioto-oto ido. Akan olo marjuji ima akan dioto-oto imai. Ay nga dirancang itu. Itu dirancang oleh orang-orang pintar dan orang pintar itu tidak mau rugi. Mereka untung besar meraup kekayaan dan itu yang merancang judi itu. Sebenarnya mereka adalah penjahat-penjahat kelas kakap. Karena mereka tidak peduli kesejahteraan masyarakat. Mereka menguras dari orang-orang miskin. Sehingga mereka mendapatkan kekayaan yang luar biasa. Dan kita mau memberantas itu. Dan kemudian yang ketiga yang terakhir. Persoalan lingkungan, krisis lingkungan. Berpuluh-puluh tahun akamang dotinang. Kita tidak peduli bahwa tanah kita sudah dirusak, air kita sudah dirusak,
Danau Toba sudah dirusak. Bahkan tanpa kita sadari, hak-hak masyarakat dirampas. Ini adalah kelalaian. Dan kelalaian gereja dalam waktu yang lama. Mungkin terlalu lama tertidur lelap. Untunglah sekarang kita diingatkan lagi akan double wrestling itu. Pergumulan rangkap gereja. Itu adalah merupakan kewajiban gereja dan kewajiban setiap orang yang percaya untuk menyatakan kebenaran, untuk peduli bukan hanya untuk kehidupan kerohanian tetapi untuk kehidupan fisik juga, yaitu kesejahteraan kota, kesejahteraan masyarakat. Dan ketika kita percaya kepada Tuhan, maka kita akan beroleh damai sejahtera, kekuatan, keberanian. Kita tidak akan takut kepada apapun dan kepada siapapun. Sebagaimana dalam epistel yang kita baca tadi, dari Kisah Para Rasul pasal yang ke-16 tadi. Ketika Paulus dan Silas dimasukkan ke penjara dan tiba-tiba penjara itu goncang, tiang-tiangnya, jeruji-jerujinya semuanya patah dan mereka sebenarnya bisa keluar langsung dari penjara itu, yang membuat penjaga penjara itu ketakutan. Mungkin dia takut akan dihukum karena tahanannya akan lepas dan lari. Tetapi apa yang dikatakan oleh Paulus dan Silas, don't worry, jangan takut, kami tidak akan lari. Sehingga mereka dengan penjaga penjara itu, dengan rasa takutnya mau bersembah sujud, mengatakan, apa yang harus saya perbuat? Apa jawabannya? Jawaban Rasul itu, percayalah kepada Tuhan Yesus, maka kau akan selamat dan seisi rumahmu. Dan itulah yang terjadi. Dia percaya kepada Yesus, rasa takut hilang, rasa khawatir lenyap. Dan itulah kekuatan orang percaya. Kita adalah orang-orang percaya. Amang inang, remaja, naposabulung, anak-anak sekolah minggu, semua pribadi yang ada di rumah Tuhan ini, atau yang mendengarkan firman Tuhan melalui media online, yakin dan percayalah bahwa hidup kita dalam providensia Dei, Tuhan yang menjamin. Kita tidak perlu takut, tetapi kita jangan tidur. Itu aja. Jangan lelap, jangan lalai. Tapi jangan takut, jangan khawatir. Karena yakin akan providensia Dei, Tuhan yang menetapkan dan menentukan yang terbaik dalam hidup kita. Sekalipun terkadang susah, sekalipun terkadang sulit kita pahami, tapi yakinlah saudaraku bahwa pada waktu Tuhan semuanya akan indah. Ingat itu, indah pada waktunya. Tuhan tak pernah janji langit selalu biru, tapi Dia berjanji selalu menyertai. Tuhan tak pernah janji jalan selalu rata, tapi Dia berjanji akan beri kekuatan. Tuhan akan memberi kekuatan kepadamu, inang, amang. Bagaimanapun realitas kehidupanmu saat ini, realitas kehidupan keluarga yang kadang bisa membuat kita frustrasi. Tetapi ketika kita percaya kepada Tuhan, nothing is impossible. Tidak ada yang mustahil. Dan Tuhan akan melakukan yang terbaik. Karena Dia telah berjanji. Ainunga takasuboto sakap akan husakapi taringo Tuhamu. Sakap hasonanga dotahe. Mula mahamu di bagasan sonang neroha. Ai ido turpuk na dilehon Tuhani. Tuganup na persia
di ibana. Amen. Martang yang mahita. Upuji upasang pahami mahawali Tuhan pardenggan bahasa. Ido tutu sakap hasonanga do di sakapiho tubang sombang so Israel na toho di habuangan Babel jala ido sakapmu tuhami sakap hasonanga do dada sakap hamaguan alani pargugui hami makaporsiai hatami luas matami mangulu diganup hami asa di perdalanan ni ngulu nami unang mabiar unang tahutak kami alai marsihot tami nasau dolomo ni roham providensia dei sakap hasonangan na tinotuhonmu tuganup na porsiariho mauleate mahu pasat tami tuho pasu-pasuhom mahatami ali Tuhan tanya kono nami salu na ruas ni huriam na tumangihon hatam di bagas Joromon HKBP Pasar Mingguon dohot nama dohotisa na tumangihosa marhite live streaming YouTube aka media sosial na asing ali Tuhan manang nadidia pe nasida pasu-pasu apehon tangamu na badiyai papos rohani salut na akayana komi ali Tuhan na adong do sakapmu sakap hasonangan nang pesipata masa hasusaan masa persahiton hagaleon tantangan kesulitan kehidupan bahkan hal-hal yang di luar nalar kami tapi kau adalah Tuhan kami Tuhan yang berkuasa atas hidup kami, yang berdaulat atas sejarah, yang berdaulat atas realitas, yang berdaulat atas hidup kami. Pos rohanami ali Tuhan, pasautommu, sakapmu ima, sakap hasonangan. Ali Tuhan debata manami, tuhoro pasaton nami, salu na kapakubasion ni huriamon, na pinatupan ni akaparhalado, do ruas, panitia, tahun transformasi songonido dohot akapakuwasion ni naposom akamanami inanami pardita mauliate mau pasatami tuhuali Tuhan tung masay gudang aka program naung dipatupa huriamon dohot akananeng si patupaon nasida gudang aka program di tahun transformasi songonido dohot aka program rutin naung merdalan di tonga-tonga ni huriamon Sai pargugui ma ali Tuhan salu na ruas ni huriam kaparhaladum dohot akan naposom lau pasautoni. Di bagasa tikyon tanya kono nami do ali Tuhan aka ruas ni huriam natuho di bagasan parsahiton akamanami inanami napiak di rumah sakit alani gali ni pamatang do parsahiton nasonggop tunasida amanami amang Alfred na 70 amang pahotan Abbarita, amang Osman Butar-Butar, MT Hutabarat, situa doktorandus T Siahaan, songonido dohot amang Daniel Alfredo Tapubulon, diaka rumah sakit na maragami, pihak nasida madalani pengobatan dohot perawatan, asima rohamali Tuhan apehon tangamu na bariyai, mamasu-masu nasida, maparguguy nasida, manukol-nukoli haporsiyon nasida, jalapaposon roha nasida, nalihonommu tu nasida hamalumon, dohot hahisaron nasiyakoy. Jalapos maroha nami ali Tuhan, pamalumommu nasida. Parguguy do keluarga, sanggiat las roha nasida, merawat, dohot madongani, akka yanakommu natuho di bagasan parsahitoni. Tanya kono nami do, akka ruas ni huriam, na dirawat manang madalani pemulihan di rumah di bagas nasidabe manang di bagas nya ka keluarga do takarongan songonido akka dongan nami na sakit menahun adong piga-piga sian akka manami inanami na sakit menahun jala na dalam proses pemulihan asi marohamale Tuhan apehon tanganmu na badiyai na margogo na markuasoi asa anggiat hisar di hilala nasida margogo nasida malum bisa pulih seperti sedia kala. Tuhan perdenggan bahasa, tanya kono nami do akadongan nami, na marulang tahun kelahiran di bagasan minggon, di bagasan piga-piga arion, mauliate mau pasat tami tuho, di lehoko gajang niumurrot akahi pasut tunasida, tabahum ma tunasida kapasupasum, dohot akasilas ni roha, tabahunomu gajang niumur dinasida, dohot akka hahipasun nasiakui. Songonido
dohot akka na marulang tahun perkawinan manang pernikahan. Sai paingo nasida, di padan nasida, di jaji nasida, jala pasu-pasu keluarga nasida. Lehon kebahagiaan tu nasida. Diakka sihol ni roh nasida, saya basa-basahon. Mardapot-dapot lehonomu pasu-pasu sian banua gijang di bagasan Yesus Kristus. Ali Tuhan debata manami sahat di tangamu mahami saluna pargugoi saluna parhaladum di HKBP Pasar Minggon lau makubasi jala secara khusus akka naposom inang padita rapina boru habiahan inang padita Herlina boru Siregar amang padita pangihutan saur pangihutan sirait. Dohot keluarga nasida say pasu-pasu ali Tuhan secara khusus mana posom amanami padita Richon Malcolm siahaan. Na manguluhon pakobasio dihuriam di resoton say pergugui persahalai. Lehon las niroha jala pasu-pasu nang keluarga. Songanido tanga konon nami do ali Tuhan secara khusus di inanami inang dokteranda Sandra sidabutar na di pararho patupahon akka ulaw na balga di tonga-tonga ni Huriam di distrik nang di hatopan ni HKBP songon kitua konferensi perempuan HKBP jala marsugot sada ulaw na balga na ni tanggung jawaban ni inanamion rapdot akka panitia dongan nasida le Tuhan sai pargugoy parsahalay asang gia boy tulus ulaw ni jala gurang dope akka pakubasyon ni inanamyon di tonga-tonga ni Huriam HKBP hotok tong namadongani songoni dodohot keluarga nang hami saluhu na li Tuhan ruas ni Huria parhalado do na pasom na adong di HKBP Pasar Minggon say lamparar hami ali Tuhan pasauton lomo ni roham marhite Yesus Kristus Tuhan nami martangya kami tuho amen. Taparade ma peliat tamanginang, tapele humma di bagasar las niroha, hut marede sian bukide nomor 427. Tuhan berkuasa
Rimeta jongjong. Tatangyak ko mapiliata. Ali di bata amanami na di banwa gijang, hodo haroroan ni salut sileon lehon na dinggan doh na sa ulibasa na muli utus. Upasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tu ho. Se jalo may gabiwap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jalaramoti, asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tu ho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ali amanami na di banwa gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaon mo, say saut malo ni roham di banwa tungon songon na di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari, se samadosa nami songon panensanami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami tugiho tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho, jala di pasaorhon ma damena tutodim. Tapasonang majo dihudulata satokin amang inang asa masuk kita satokin tu acara mangulosi ate amang inang dah tokin na pe tamulak wala dua halak do. Iya, jadi detik kemarin non Roma ruas ni huriata siulosan 7 loon. Mari de mahita sia buke de nomor 27 ayat 4. Roma 7 loon hamo amanginang nama jalulos. Lomo ni rohamo Tuhan.
pasatami ma partikianon tu uluan nami amang kepala departemen koinoni HKBP lau pasahaton ulos tu ruas ni huriata na marulang tahun 70 tahun. Jadi tu ina nami inang buru takau late mula pangwarani opung Felicia boru hutagau nyonya sihaan songoni dodo di inang natuai boru silaban boru sijabat pangwarani nang opung Yosef. Jadi ruas ni hurian itu hatta di son opu Felicia dot opung ni si Joseph laho pasahaton ni huriata ulos hatuau maun ala naung sahat umur nasida tu 70 tahun. Jala bodo pena saya taban itu hatta beberapa tahun ke depan. Amin. Jadi dalam ni huriat taudon laho mabain las rohana sida alai dang holan mabain las rohana sida do manangyakon nasida asang giat nyan opu ni Felicia boru sai lam ditabay tu hatta hai pason kecang ni umur dohot ragam ni pasu-pasu las rohami nang lau pahutiut salut na puparanmu dohot madai akadinggan bahasa ni Jehovah. So ini dodo di opung si Joseph ate. Jadi nunga sahat umur muna 70 tahun lobi manuaing tak bagi tuhat tama hai pason gogo do lasni roha. Lau paihut-ihut aga oparamuna saluna. So ini dodo madai akadinggan bahasa ni Jehovah. Nasa itaban na rupena di bagasan pardalanan ni ngulu ni inang. Pajang mau bermuna sehat-sehat. Jala pos marohamuna hatan itu hatta do namadok songon dari psalmeni Jehovah si permahanau dang tagamun kurangan au saina tu buihonon ni Jehovah do hamuna di dalan hasonangan tugu-tugon na hamu diaik na sonang jala donganan na hamuna dia kajapalan nalomat pos marohamuna di si akamang do tinang jala songon guarni minggu di bagasas sadarion rogate martangyang tungunang lupa hamoy nang dak martangyang aido hagugo otak ya edeta na parpudi na kaningan madok tunghalak na margugo si partangyangi dokpe si tawonon dangolo talui pos si tuturohana dide batanay Tuhan na manaluhon sude pangagoy ninna jadi jalo hamuma uloson ulos hatuaw ulos si kajang rabu ulos nalas jala ulos na matsay uli mula tema di parhalado ate huberang matsay uli ulos obah bagakian marlugo mo siya te dipilih do the best sila luate to aka nong marumur 70 tahun iya jadi jalo hamuma uloson dohon ma songon nanidok ni upasa pinatikon hujur dito pinitapian iya tu siho inang opu Joseph dohot ho inang opu Felicia mangalaka saya di sima dapotan persaulian ima tutu eme sita batua perlingguman ni si boro amata debata silehon tua saya toktong ma hamuna di parorot sahat sa ni sulu sahat matubatian tubatian di tiga ras nunga sahat tamu marumur 70 tahun saya sahat matupanggabian sahat tu parhorasan didongani amat tanah mertua debata ima tutu ipena las marohatta tapasaha mauloson adong musik ate dapola teh musik pasu-pasu hamion
Tarilu inangon imarupani argani pabayanan ni Hurio tunasida songon na tangis di lalana sida lai posoroha ikoni ilu las ni roha mo ninangda ko posoroha mangalaka tujulate doate nang okuvelesia te songon na no di bagas sarwana sida tersentuh sangat tersentuh lah. Aima haburjuan ni HKBP Pasar Mingguan memang luar biasa roha mo bereng. Holana kana burjudo bereng ison. Amin. Aka perdingkan bahasa, ya aka parholong roha, enna hebat tamu. Memang molo HKBP Pasar Mingguan sena julunya nggak terkenal, tapi sekarang semakin terkenal, semakin terkenal. Iya, saya dipergugui Tuhan tamahitate di pasu-pasu suata. Horas marita saluna. Stokina jamang martangiang gope hita. Ang gope acara tesi maret de selai baru martangiang julum itu nomor sejalangan amang ina. Sehingga memusi itu bulan naro ala tiap bulan nama benota songonon sero partiken ni pimpinan musero tuson. Ala mulo sorong partiken ni pimpinan mulo tumpat di teresok tu namang mulo con sarupa malas romu lagi. Mulat. Abete. Maret de mahita sian bukit de pasu-pasu kami oh Tuhan. Asa tanya aku. Debatana sokal nabadia na usobahami di bagasang Kristus Yesus uluni huriai na manguluhuk kami akan nahinukok mo. Mulai ate puji-pujian mo usobar rohanami itu ado pamu di obason. Diras ni rohan na balga na pinatupam na pinamasam tuhami huriam HKBP Pasar Minggu. Di pangebation ni uluan ni huriam HKBP amanami amang Kepala Departemen Koinonia HKBP Pendeta Dr. Deonal Sinaga. Inang sahat hatam nabadi itu hamin aku Tuhan. Jala di pasahat do tangiang pasu-pasu. Marhite na mga pehon ulos turuas ni huriam dua halak na marulan tahu 70 tahun. Imay inanami inang boruhu tagaol do inanami inang boru si jabat di obason. Ade Tuhan macebal gasitu tu rohanami. Majalo pasu-pasum nasongoni dinggan na naun dia pehoko Tuhan ulos songon tadamai pabohodo na marmahani na maparulo si daging lang to dini inanami na duon tu akari na mangihut di bagasa gugo na madapok-dapok na sida madalani nguluna sa itabba totong Tuhan akka tadani pangaramotyo muli na sida marhite-hite pangatoyomu disudi panggulmito ni nguluna sida tu akari na mangihut. Lasoni Tuhan gom parmahani mahami saluhut Uriam HKBP Pasar Mingguan disudi panggun mito ni wulu nami tuak karing na ingro. Totong Tuhan parsahalay pargugui na posom amanami padita Dr. Deonal Sinaga do inanami na manguluhok Uriam HKBP songo Kepala Departemen Koinonia. Pos dorohan nami Tuhan totong do ramutamu pargugamu lehonamu hai pason tu na posomi tinalaho manguluhok Kuriam rabdohot akka pimpinan nami nyuluhon ni upuye purus HKBP
Marsangak maho disudi panggumito ni pagkobesyon ni huriang hakabipi jara terpasu-pasu nang huriami. Om matangi yang pangidul na subo kami tulo pamuduh maulihati ni ruhanami. Nahu pasatami tuho marhiti-hiti guan anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Di somma hita masih jalangan namang inang, las Roma hamu tuson dapoleh di pintu be, las di somma hita masih jalangan. Diiringi dengan musik ya.